بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула нужеда анкьил гӀидила жиндил абулеб гьаб рузман къо. Гьаб Рамазан моцӀалда жанибги ахирисеб рузман къо буго. Гьанже Аллагьас кколеб хӀалалда нухаб тӀобитӀизе нилъее тавфикъ кьеги. Сардав чӀаго гьарулеца сардав чӀаго гьарун, зикру-тасбихӀ бачун, хасго гӀемер Къуръан цӀалиялде кӀвар кьун. Гьаб Рамазан моцӀ ахиралде бакӀарараб мехалъ, щивав бусурманчиясде тӀаде бачӀуна закатул-фитӀр, кӀал биччаялъул закагӀат. Нилъеца закагӀат боцӀи-малалдаса бахъула, доб боцӀи-мал бацӀцӀад гьабизе. Гьединанго гӀуламаца абула, гьаб закатул-фитӀр, кӀал биччаялъул закагӀат гьаб бугила черхалдаса бахъулеб, Аллагьас доб черх бацӀцӀад гьабиялъул нияталда. Гьеб закатул-фитӀр, нилъеца сахӀил абулеб бахъулеб, гьеб бегьула Рамазан моцӀ байбихьаралдасаги бахъизе. Амма гьеб тӀалъула щивав бусурманчиясда Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоги ун бакъ тӀерхьаралдаса, гьеле гьеб мехалъ тӀалъи бачӀуналъул тӀаде. Щивав чияс бахъизеги тӀалъула, гьеб гуро бокьани бахъулеб нилъее, бокьани бахъичӀогун тезе бегьулеб суннатал гӀамал. ХӀатта гьаб Рамазан моцӀалда жаниб гьабураб гьитӀинаб лъимадасагицин бахъизе буго. Гьагъа бакъ тӀерхьинелде цебе сагӀаталъ цебеккун гьабураб лъимадасаги буго бахъизе закатул-фитӀр. Гьеб буго тӀалъулеб заман. Кьезе хирияб гӀуж буго, нилъеца радал гӀидалъул как балалде цебеги ккезан буго кьезе. ГӀидалъул какалдаса хадуб ккезабун кьезе тезе карагьатаб буго. ГӀидалъул къоялдасаго нахъе бахъизе, гӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьаралдаса хадусеб къоялде кьезе тезе хӀарамабги буго. Амма кьечӀогун тӀасаги тӀубаларо. Гьалдеги кӀвар кьезе ккола чанги чияс гьаб закатул-фитӀр сахӀ бахъизе ниятги гьабун, хӀадурун, гӀарац бугес гӀарац букӀа доб, ролъ букӀа доб батула ниятги гьабун, гьанже гӀарац букӀуна лъун кисанибгун, цо кӀиго къоялъ букӀуна жеги гъоб кисанибги лъун. Додин тӀубаларелъул доб, доб къоялъ доб щолеб агьлуялъе доб жо кьезе ккола нилъеца. Гьанже закаталъе, гьеб сагӀалъе щибха бахъулеб? Нилъер мазгьабалда рекъон, мун вугеб бакӀалъ гӀемерисеб хӀалтӀизабулеб жо буго бахъизе бихьизабун. Нилъ ругеб бакӀалъ гӀемерисеб хӀалтӀизабулеб жо буго ролъ. ГӀемерисеб хӀалтӀизабулеб жо ролъ буго. Гьелдаса буго бахъизе нилъер мазгьабалда. Къадарги гьелъул чӀезабун буго 2 килги 304 граммги. Цинги цӀикӀкӀун кьеялъул мухӀкан гьабулан 2-ги, 400-ги, 2-ги бащдабги кьеялъулги, 3 кил кьеялъулги къварилъи гьечӀо. Амма сахӀалъул къадар гьедин буго бихьизабун. Хъизан лъималдасаги росас буго бахъизе. Росас бахъизе буго, а бихьинчияс бахъула жинца нафакъа кьезе тӀалъулевщинав чиясдаса. Лъималазул, гӀисинал лъималазул вакиллъиги хӀажалъуларо нилъер мазгьабалда. Ролъ кьола бугони, чӀужуялъулги вакиллъи хӀажалъуларо. Жинцаго гъозаса ниятги гьабун кьезе бегьула. Цинги цогиги букӀуна, эмен букӀуна, пуланаб бакӀалъ къватӀив хӀалтӀула, лъимал рукӀуна батӀа бакӀалъ. Мисалалъе, росо лъимал, эмен къватӀив вехун. Инсуца гьав лъималдаса бахъизе кколелъул закат. ГӀисинал лъималдасан гьасул лъималлъидал гьас закат бахъизе буго живго вугеб бакӀалъ. Лъималдаса закат бахъизе руго лъимал ругеб бакӀалъ. Гьанив пуланав чи вакилги гьавун, дир лъималдаса закатул-фитӀр бахъизелаги абун. Жиндасаго кьезе буго живги вугеб бакӀалъ, кив ватаниги. Цинги долъие доб кьезе чи ватичӀони, долъие агьлу гьечӀин щолайла бугони, гьанже къватӀирги бусурбаби гьечӀеб бакӀал гьечӀоха нилъер. ХӀатта кӀиго бусурманчи гурони ватичӀони гьав вугеб бакӀалъги, гьав кӀиясго цоцазе кьун гьагъадинан кьезе буго. Цинги гьединго ният буго хелъи гьабизе. Дица ният гьабуна дидасанго фаридаяб кӀалбиччаялъул закагӀат бахъизе. Гьединго дица ният гьабуна дир хизан пуланай гӀаданалдасан фаризаяб кӀалбиччаялъул закагӀат бахъизе. Гьединго лъималадасанги дица ният гьабуна дир пуланав вас, яс, гьаздасан фаризаяб кӀалбиччаялъул закагӀат бахъизе. Гьаниб цоги лъазе кколеб жо буго, нилъеца абуна гьалъул тӀалъулеб заман буго нилъер ахирисеб Рамазаналъул бакъ тӀерхьун хадусала. Гьелде щвезегӀан цебеккун кьола бугони, гьале жакъа кьолев чи вуго, метер кьолев чи вуго, гьев чияс гьединанго ният гьабизе буго, тӀаде жубазебго цебе бахъунила. Дица ният гьабуна дидасанго фаризаяб кӀалбиччаялъул закагӀат бахъизе цебе бахъун. Гьедин абизе буго. Цоги букӀуна нилъеца биччараб фаризаяб кӀалалдасан бахъулеб муд, кафарат. ГӀузру бугев чи, кӀалги биччан гӀузру бугел чагӀиги рукӀуна, чанго батӀа нилъеца цере рицун рукӀана. Гьезулги цо вукӀуна унтарав чи, тӀокӀаб хадубги кӀал бецӀизе кӀолареб унти букӀуна досул. Гьединав чияс щибаб къойил жиндир гъоб кӀал рагӀалде бакӀарараб мехалъ кӀалалъул гӀуж, маркӀачӀул гӀуж щваралдаса щибаб кӀал рикӀкӀун муд кьезе ккола. Щибаб къойил. Цинги гьаб нилъеца абураб доб закатул-фитр гӀадинан цебе бахъунги кьоларо, байбихьараб мехалъго тӀубараб моцӀалъул сразу кьоларо доб. Щибаб къо араб мехалъ бачӀун долъул тӀалъи. Гьединго гӀузру букӀуна сах-саламатал кӀал кквезе кӀолев чи вуго дун, амма гьав пуланав къояца унтун вуго Рамазаналъул. Гьав кӀала дица хадусеб Рамазан щвелелде рецӀизе тӀалъула. РецӀизеги рецӀула, Рамазан щвелелде рецӀани щибниги кьезеги кколаро. Амма тӀасан цо Рамазан, гьаб цо Рамазан щвелелде бецӀичӀонаха, цо муд тӀаде бачӀуна. Какги хутӀула, кӀалги хутӀула бецӀизе, хадуб мудги кьезе ккола. Гьединго букӀуна чӀужугӀадамалъул лъимаду йигей чӀужугӀадан, ялъуни каранда лъимер бугей чӀужугӀадан, гьелъ Рамазан моцӀалъ кӀал биччан батанани лъимада хӀинкъун, лъимадул сахлъиялда хӀинкъун, ялъуни лъимадуе рахь букӀине лъимер кваназабизейила абун. Гьединай чӀужугӀадамалъги гьел кӀалал рецӀизе ккола, хадусеб Рамазан моцӀ щвелелде. Гьедин рецӀаниги доб лъимадуе гӀоло риччарал кӀалал рукӀиналъ бецӀараб щибаб кӀалалъухъ мудги кьезе ккола. Жиндирго нафсалда хӀинкъун, жиндирго сахлъиялда хӀинкъун биччараб бугони, нилъеца абуна кколарин доб хадусеб Рамазан моцӀ щвелелде дуца кӀал бецӀани муд кьезе. Лъимадуе гӀоло биччараб бугони, ккола гьалъ кьезе муд, щибаб кӀал рикӀкӀун. Мудалъул къадар нилъер мазгьабалда 576 грамм вуго, 576 грамм вуго ролъалъул. Гьелъулги къварилъи гьечӀо дуца цӀикӀкӀун кьеялъулги, цинги даб камил гьабун кьеялъулги. Гьанже нилъер гьаниб гӀемер битлъанхъараб жо буго, ролъ кьеялдасаги гӀарцудалъун кьезе бегьуларищ, гӀарацалдалъун кьезе бигьа букӀуна, цинги кьолев чиясеги маслахӀат бугин абун цӀехон. ГӀарцудалъун нилъеца кьолеб бугонани, доб сагӀалъул къимат, нилъеца имам Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъги рилълъун кьезе ккола, нилъер мазгьабалда гӀарцудалъун кье гьечӀо долъул. Имам Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъ рилълъун буго кьезе. Гьалъулги буго, гьанже нилъеца имам Абу ХӀанифа мазгьабалда кьола буго, нилъеда лъазе ккола имам Абу ХӀанифа мазгьабалда сагӀ кигӀан жо баккулеб, цинги доб щибаб кӀалалъухъ кьолеб кафарат, доб кигӀан баккулеб, цинги цогиги гьелда хурхарал ахӀкамалги. Имам Абу ХӀанифа мазгьабалда кьола бугонани, чиясе ихтияр буго кьезе бокьани ролъ хал гьабун ролъалъул къимат, бокьанаха пучӀинадул къимат, ялъуни чамасдакалъул къимат, ялъуни кишмишалъул къимат. Гьаб ункъо жоялъул къимат кьезе ихтияр буго. Ролъалдалъун, имам Абу ХӀанифа мазгьабалда ролъалдалъун кьолев чи вугони, бащдаб сагӀалъул къимат кьола. Бащдаб, имам Абу ХӀанифа мазгьабалда сагӀ буго 3 килги бащдабги. Бащдаб сагӀ буго килги 750 граммги. Гьеле гьелъул къимат буго кьезе. 45 гъурущ, гӀарцуде буссинан бицани, 45 гъурущ буго ролъ хал гьабун кьолев чияс кьезе. Цинги гурин жинца дагьабги камил гьабун кьела къотӀи ккарав чияс, кьезе бегьула пучӀиналдасан. ПучӀиналдаса кьола бугони 80 гъурущ. Нилъер суал баккани, щай ролъ багьаяб бугеб пучӀиналдаса, гьалъул щай цӀикӀкӀун баккараб? ПучӀиналда кьола бугони камилаб, сахаб, тӀубараб сагӀ буго кьезе. Ролъалдаса кьола бугони бащдаб сагӀалъул буго доб къимат кьезе. Гьелъ буго гьаб къиматалъул батӀалъи гьаниб баккараб. Дица жигиги камил гьабун, жигиги доб кьолев чиясеги мунфагӀат цӀикӀкӀун букӀине гьабилин ккани, бегьула чияс кьезе кишмишалдасан. Кишмишалъул сагӀ баккула 500 гъурущалде. Чамасдакалъул баккула 600 гъурущалде. Гьелъул бокьаралъул къиматги хал гьабун кьезе бегьула. Цинги гьаб нилъеца абураб, ролъалдасан кьолев чияс 45 гъурущ бугин абураб жо, гьебги цинги доб нилъерго рахъалъан дагьаб тирщизабун, доб кьолев чиясеги хайир долъул даб цӀикӀкӀун букӀине 100-ги 200 кьеялъул къварилъи гьечӀо долъул. ТӀадеги лъикӀаб букӀани гурони, амма тӀалъулеб къадар гьеле гьеб буго. Гьединго имам Абу ХӀанифа мазгьабалда кьола бугонани, лъимал балугълъиялде рахинчӀел гъоздасан дуца кьела дуцаго. Амма чӀужуялъ вакил гьавизе ккола. Нилъер мазгьабалда нилъеца абуна ролъалдасан кьолев чияс чӀужуялъул вакиллъи къварагӀунарин. Гьаниб имам Абу ХӀанифа мазгьаб нахъелъун гӀарцудалъун дуца кьола бугони, чӀужуялъул вакиллъи къварагӀуна. Дица мун вакилав, дидасанго фаризаяб кӀал бищиялъул закагӀат бахъизе. Гьединги гьабун кьезе буго. Гьалъул кутакалда нилъеца кӀвар гьабизе ккола, диналъул вацал. Нилъеца цӀакъ мугьмалго, тӀаса-масахъего тола гьаб жо. Гьаб Аллагьас нилъеда тӀад лъураб фарз буго, нилъеда гьаб фарзлъун бихьизеги ккола, камилаб хӀалда тӀобазеги ккола. Доб дир закагӀатул-фитӀр дица бахъулабги, дица цоясухъе кьун, гъосухъе кьун, добе ккезан гьав жал гьаричӀогун, бищун лъикӀабго дир кӀалалдасан дица бахъулеб закатул-фитӀр, дица инеги мустахӀикъав чиясул дирго кодосан кьезе. Гьедин кьезе лъикӀаб буго. Цинги нилъее гьелъул агьлуялъул чагӀи ралайзеги, гьеле нилъер фонд «Инсанги» буго, бокьарав чиясул списокалги гьенир руго, бокьани гьезухъа список босун кье, бокьани гурин гьедин захӀмалъила ккани, доб гӀидалъул къоялъ как балелде рачӀун доб фондалъул старшиясухъе, досухъе кье. Дос доб гӀидалъ как балелде бикьизе букӀине. Бищун лъикӀаб буго, диналъул вацал, цоги нугьалъ абулаго, нилъецаго кьура. Дун а, дирлъида доб закатул-фитӀр. Дир хъизан агьлуялъул, дица долъул кӀварги гьабизе ккола, дица доб кӀодоги гьабизе ккола. Дида Аллагьас тӀад лъураб фарз. Цо расги гуреб жолъун нилъеца гьанибе рехун, добе кьун гьадинанги ам тола нилъеца. Цинги доб ролъги цебе-цебеккунги нилъеца абулан, бачӀун машгидалъул кӀалтӀаги лъун матула чанги чияс, гьанже хадуцин дагьлъун букӀан доб. Додинанги абун тӀубаларо доб. Машгидалъе закат щолеб жо гурелъул машгид. Машгидалъул кӀалтӀаги лъун дур доб тӀасаги кколаро, тӀубазеги тӀубаларо. Гьеб мухӀкан гьабе. Гьеб буго цо къокъабго, щибаб нухалъ рицунанги рукӀун гьелъул ракӀалде щвей. Цинги гьадин гӀемераб баккулебщинаб суал гьаниб баккабащиян бицин ккани, нилъер цӀакъго халалъизеги халалъула, цӀехезе къварав чияс цӀехеха, гьанжелъан цӀехола бугеб гӀадинан. Гьеб буго гьелъул къокъаб къагӀида. Гьанже кӀал биччан къоялъул. Гьанже хадусеб рузман щвелалдего баккулаха нилъер кӀал биччан къо. КӀал биччан къоялъулги доб ахиралда нилъеца кӀал биччан къо гьабун букӀараб къагӀидалдаса хӀукму щибниги жо хисун гьечӀо. ЧӀахӀиял чагӀи свердизе гьечӀо. ГӀисинал чагӀазе пока гьукъунги гьечӀо свердизе. ЧӀахӀиял чагӀи цоцалъуре ина гӀагарлъиги хал гьабун, нилъ дов цоцаде регӀичӀеб, цинги цӀакъго хӀалтӀабада машгъулаб заманлъидахъабги, цо гӀагарлъиялда гьоркьоб цо гӀагарлъиги нилъехъан тӀубанго цӀунун бажаруларо, гьеб къоялъ гӀаги гӀагарлъиялде тӀадеги а, кваназе кванай гала чӀвалун гьединагиян нухаб тӀобитӀизебго. Амма ккун гьагъал факталгун чӀахӀиял чагӀи нилъеца доб ахиралда гьабураб кӀалбиччан къварикъун свердизе гьечӀо, доб хӀукму хисун гьечӀо щибниги. Цо-цо чагӀазул, гӀемерисезул гуро, цо-цо чагӀазул жигиги тӀад ишкал буго гъода. Цо умумулъан бачӀараб, цинги гьукъула бугила садакъа-хайрат гьабзукъо цо чанго батӀал гӀузраби рачуна. Нилъеца цо жо гӀадаталде сверизабизе бегьуларо. КӀудияв чиясда рекъонги букӀунаро лъимал гӀадинан ккун факталгун свердила вукӀине. Гьагъадинав чи кӀалтӀе вачӀани, доб мехалъ бахъараб хӀукму букӀана, досе кьоге щибниги жойила. Гьанже дун бигьа гочӀула хануйго вахъун кӀалтӀе вачӀарав чиясе кьоге щибниги жойила. ЗахӀматаб жо гьечӀищ нилъер руччаби рукӀун гӀемерисел рикьарила. Дов цо къо бухӀараб хӀалалде ккезаруги нилъеца. Нилъеца ккезаруги, нилъ унге. Ва инеги вачӀун цо чи моцӀохъ варав цер гӀадан кӀалтӀа чӀараб мехалъ доз жаниреги рочӀуларелъул дов. Гьединаб жо довги ккезаричӀогон гӀагараб божалъуре а, чӀахӀиял свердизе гьечӀо цоги нухалъ такрар гьабулавго. Гьединго лъималазул хӀакъалъулъ. Лъималазе гьукъун гьечӀоха цинго гӀан свердизе. БатӀаб-тӀукӀаб жо бачӀараб жоги гьечӀо. Гьалда сверухъ гьитӀинабго насихӀат буго нужеца къабул гьабиялде хьулгун. Диналъул вацал, бокьараб продукталда букӀуна хъван, гьаб пуланаб заманалъ гьаб къватӀибе биччана, гьаб пуланаб заманалъ гьалъул срок лъуна. ТалихӀ батаги, цо гьаб жоги хал гьабун босе. Нилъеца рокъой босулеб жо босула нилъего, цӀакъ мухӀканги гьабун. Просроченный жоги нилъеца рокъой босуларо нилъего. Доб кӀалбиччан къоялда сверухъ, цо учузго щолаги батун, цо гӀабдалаб хвелгиян бихьичӀеб хвелги гьабун босула доб. Лъимадуе кьезе, лъимадуе цо расги гуреб, цо махӀцанщинаб жо кьоге талихӀ батагин. Рокъобе щвараб мехалъ я лъимадуе мунфагӀат бугеб гуреб, я нилъеца садакъа-хайрат гьабунагиян, садакъаялъул дуе пайда бугеб гуреб, я бакӀа-бахарун цо чури гьабун гӀанкӀалде себани дозги нахъе рецалеб расги гуребщинаб жо кьоге лъималахъе. Гьанже лъималазе пайда бугеб жойила абизе цӀакъ захӀматаб суал буго. Цо зарал дагьабниги жо кье. Цо зарал дагьабниги жо кье лъималахъе, срок араб цо яхӀ хвараб жо кьоге лъималахъе. Гьединанги гьабун лъимал махсароде ккоге. Гьеб жоялдеги нужеца кӀвар кье, диналъул вацал. Цинги цогиги гьединго нужеде кӀудияб насихӀат буго. Диналъул вацазеги, къватӀибе биччангелъул диналъул яцаздеги. ТӀоцебесеб иргалда нилъеда лъай Аллагьас бусурбабазе цо соналда жаниб кьун буго кӀиго гӀид, рохалил къо, праздник, Къурбаналъул гӀидги, гьале гьаб цинги ГӀидул-ФитӀрги, кӀалбиччаялъул гӀидги, кӀиго рохалил къо бусурбабазе кьун бугеб. Гьеб жо Аллагьасул ццин бахъиналдеги, Аллагьасул рахӀмат нилъеде тӀаде къотӀиялдеги нужеца сверизе гьабуге. Нижеда гӀемер халлъараб, гӀемер бихьараб жо буго, гьагъадинаб рохалил къоялъ цоцалъ берцинанги рукӀине кколеб, рагьараб гьумергунги рукӀине кколеб къоялъ, росги лъадиги ратула гьагъаб къоялъ цоцалъги ригъун, гьадиядинса цоцадехунги руссун. Щайгъуб, гьале гьаб нилъеца хиралъи бицараб ахирисел гьал къояца Рамазан моцӀа доб гӀидалъул къоялде хӀадурулайила кӀиям цоцалъ рарав дов жигиги цо бащдаб соналъ лъавдеги рачӀунаро. Гьеб жо буго нилъелъ бугеб жо. Щай доб киналъулго балагь нилъеца цо гӀадатал гьари. ГӀадаталги гьарун, цо нилъеда хӀал кӀоларебщинаб жо гьабуге, диналъул вацал. Нилъеца щай рохалил Аллагьас нилъее кьураб гӀидалъул къо ургъелги пашманлъиялдеги Аллагьасул ццин бахъиналдеги сверизабулабги. Гьединлъидал нилъеца гьеб гьабулабги. Ургъалил унти чӀвалаго чиясда гӀидалъул къо тӀаде щолаго вохизе ккараб бакӀалъ щай, налъабакьаги дов ккола вукӀун, бащдаб лъагӀелалъ дов бецӀунги лъунарел. Цо-цо чагӀазул рецӀичӀунги рукӀуна доцинги цо чанго соналъ ахиралда дов тукадул хазяйваца дов тетрадь бисмиллаги абун добехун лъезегӀан. Гьелцинги гьеб гӀидалъул къоялда сверухъ дагьаб гӀадлуги низамги цӀуне. Дуниялда батанщинаб жоги гьабичӀогон, налъабакьаги ккечӀогон, цоцалъ ракӀалги хвезаричӀогон. нилъеца цо лъикӀаб жо гьабулайлаги абун, Аллагьас жиндир рахӀматалдаса нилъ къотӀула гьеб жо нилъеца абуни. Аллагьасул ццин-бахъинги нилъее гьеб къоялъ щвезе буго, гьедин хирияб къоялъ. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее бицаралда гӀамал гьабизеги, нахърилълъинеги, гӀадлу цӀунизеги. Нилъее Аллагьас кьураб рахӀмат, Аллагьасул ццин-бахъиналде нилъеца сверизабичӀогунги тезе.